Эцаш йола куртка эцаш хуле, Дала ший ираз долаш гӀоз беркате лелайойла. Дала раьза хилва. Цхьа хӀама оалаш вар хьо, хьаала, фу яхар? Тхо зӀамига бераш долаш хана удаш лелаш, лесхоза юхе да. Цхьа воккха саг вагӀар шоай коанара ца лоӀаш. Цо аьлар тхога: «КӀаьнкаш кхо белгало я шоана къематди гарга гӀортар». Цец амал ден: «Да-да, малагӀаш я уж?» — аьнна хаьттадий оаха. Цо аьлар тхога: «БӀаьхий нах цӀермат хургба, Ӏовдале сий доацаш нах хьакимаш хургба, доал кхалнахага хургда», — аьнна. Эша. Представь, шо зӀамига долаш аьнна дош да из. Да, 13-14 шу даьнна кӀаьнкаш дар цо из аьннача хана. Вале йоагӀаргья моттар из ха. 60 шу хьалха аьнна дош да-кх из. Цу тӀа уже хьатӀадена дера. Да. Дала ше из ха мишта аргда вай. Из хьалха вай, да, вай дай баьхача хана хьалха цу хана ха юхайоагӀалва вайна, Везан Даьла, воккха Даьла. Амин, Везан Даьла. Цу хана хиннах юхабоагӀалба вайна. Были люди в наше время, не то что нынешнее племя. Точно. Даьла раьза хилва. Ну, вай мотт къаьнара мотт ба, хӀара деш даккха маӀан долаш ба. Мотт хоза ба вай чӀоагӀа, беций? Вай мотт бицлуш латт-кх. Москве балха волаш хана цхьанне веда дездеш Ӏохайша дагӀар тхо. Цхьа вар подкольщик Романов, аз дилла, ваше высочество, оалар цунга. «Ну, сколько ты меня будешь подкалывать?» — аьле, сона юкъ атта гӀертав из. «А у вас есть национальные музыкальные инструменты?» Аз думаю, пандар яха дош, из персяне дош дац, вайнаьха дош да, аьнна, аз царна маӀан дилла, дукха ха йоаергья-кх аз, аьнна, дац тхога, аьлар аз, шуга яц. А всемирно известная балалайка, аьнна, ур лелхар берригаш. ТӀаккха яхар ши деш даккха ма дий цунга, тхона юкъе профессор русского языка вагӀар, маӀан дел цунна, аьнна. Хьаала хӀама дац. Ладно, йоах, не мучай, если б ты не знал ответ, ты так бы вопрос не ставил. Аз цунга хаьттад, когда появились музыкальные инструменты? Цо йоах, когда человеку надо было выплакать или напеть свою печаль. Вот бала печаль, лакха пой. Печаль пой свою, яхар да-кх балалайка. Ва, представь. И цу тайпара дешаш дукха да вай, вай мотт чӀоагӀа маӀанца бузбенна ба, иманца бузбенна ба. Вот гӀазкхаша девушка оал, дочь оал. А вай дай иштта Ӏовдал хиннад шоллагӀа дош хьакхувла ца могаш. КӀоарга маӀан да шоана цун, малагӀа да хой шоана, не маӀа саг, а именно къонах вола саг вий, хӀара шийттане тӀара енна кхалсагага ший йоӀага санна хьажа декхар ва яхилга дий. КӀоарга маӀан дий? ЧӀоагӀа да. ЧӀоагӀа да. Во множественном числе йоӀаш ала йиш ма ярий вай, а вай даьша керда дош кхевар мехкарий. Мехка аре. Хьале, не об амазонках ли идёт разговор? Мехка аре. Да. Да. Цудухьа мехкарашка аз аьлча, мехка аре лораелаш аьлча, Ӏалелай ма гӀад бохаш, понимаешь, что об амазонках идёт разговор. Ладно. Алела, хьога-м бакъда, дукха ладувгӀа мегаргда, дукха хьо цхьаькха ца хулий? Уст раьза бац. Из ший сесага йоах уст. Цох мишта яхар, уст мичахьара хьадена яхар уст дош? Уст дош от фригийцев. Тахан турки бахача фригийцаша баьхаб вай лоалахой. Аха. Цар оамал яр йодачун ший хьоалчагӀа, йоагӀачун ший хьоалчагӀа. ТӀаккха замеш нускал цӀадоаладе хьалболхе, аха, хьалхаваьнна вола тхьамада коа дӀачувеле, кулг хьалъайде, йоккха дошо майдал, уст тӀалатташ дошо майдал, кулгаш вехаш. ЦӀогӀа тохаш хиннад, укх устан да малав аьле. Да хьаараваьлча, цунга из майдал дӀа а еле, нускал хьаарадаьккхе цӀадоаладеш хиннад, вот цига чура доагӀа из уст, цӀай, быка домочадцы. Так что с быком надо быть. КӀаьда хила веза, кӀаьда хила веза, иначе можешь оттаге. Мича хоза мотт ба-кх вай бар. Вайна лорабе вӀаштӀехьадоале. ЧӀоагӀа баьрхьа орцагӀ баьнна нах ба, вайна юкъе ба, аха, пятая колонна яхар, е мотт бохабе. Аха. Гонахьа да къамаш да. Мотт дӀабаьлча къам дӀадоал, къам дӀадаьлча цун лаьтта Ӏодекъа йиш я. Саго ала хӀама доацаш. Цу гонахьа да къамаш дий, цар-м шоай мотт бувцаргда бувц хьона. Ну, вайчар дий, хьо любой моллагӀа мотте хьо дӀачуваьнначул тӀехьагӀа, гӀазкхий меттала, хӀанз хьо акхар модно хетац, хьо акхар хӀанз Ӏовдал хет. Эрсий мотт ба из. ГӀазкхий мотт, гӀазкхий — это казаки, а эрсий — русские. Эрсий в переводе с ингушского языка на русский означает честь, как у гончей собаки. ХӀанз даь-нана бах берашца цхьана гӀазкхий мотт бувцаш. Эр — это гончая собака, гӀалгӀай оалар. Си — честь. Си — честь? Си — честь. Ага. Вот так, хазар шоана. Эрсий. Укх сагага дий, часа мел ладувгӀар аз. Вот грузинов, гуржий оалий вай царех? Оал. Гур — это природный ресурс, гӀалгӀай аьлча. Жий, баран ба. А, жий, баран ба, из-м ховс, баран ба. Ховс, аха. Калмыки. ГӀалгӀай аьлча, гӀалмакхий оал царех. Кочевые племена, гӀала бӀарга ма яйнге тӀа ма бетталора уж. Да? А кумыки, гӀумкхий. ГӀумкхий, из хезад, хӀа. У них песчаная почва. ГӀумкхий, в песке росшие яхилга да из. Вай мотт чӀоагӀа кӀоарга мотт ба. Ничего. А черси? Ничего, маӀанаш да цар. Черкесы, черси оалий вай? Оал. Черси, честь изнутри светится яхилга да. Вот так. А гӀаьберти, кабардинцы, гӀаьберти оалий вай? Да, из хац. Как кому-нибудь пакость надо совершить, как волчья стая объединяются яхилга да из. ГӀаьберти. ГӀаьберти. Берти — это волчья стая, гӀаь — это вот пакость какую-то сделать. Ирза, шун хьа внуки, хьа дезали, иштта хоза хьаькъал долаш ва саг. Ай, дер хов-кх, дукха чӀоагӀа. ВаллахӀи, сона хеза дош да хӀамаш да, хӀанз ахьа дувцаш да дукха дар. До мозга костей. Просто Москве хьа балха волча хана, цӀагӀа мукъа волча хана, Ӏомабе волавалар мотт. Да, чӀоагӀа. Цхьа словарь яздаьд. Всё. Уст раьза бац цунна, ей, хватит. Сесаг раьза яц яхилга да, укхаза да хьахьежа латташ. Хорошо. Дала аьттув боаккхалба, Даьла воккха Даьла.